Hani soi bwsarokno sinimung tei tongthai mol brum brumni kwlangna bagwi chaitogwi 1967-68 ni simino choba khaiwi phainairok kwbangmano sak sakni sakmang barok langkha o ha-o. Aro bisingo kwbangmani mungnono chwng muito khaikha hinkhe muito mano. Aro bisingono tongo thwiwi thangjak Nogendro Jamatia, thwiwi thangjak Samacharan Tripura, tei dophano keseng khe naiwi maya rokni thwi rwnairokni bisingo thwiwi thangjak Bir Bikram Jamatia songrok. Amo hai o hani dophani bagwi soi samung khainai, sak baroknai, sak mangno baroknairokni mangthongno kaham khe songsawi tisanani abo hani borokrokni khaithai tongo. Bonono TTAADC haphangni chaitokmani bai October talni sal 14 pha salo o samungno khaijak kha. Thwiwi thangjak Nogendro Jamatia, thwiwi thangjak Samacharan Tripura, thwiwi thangjak Bir Bikram Jamatia, borokni mangthongno hohom dodom khaiwi songsawi rwkha Khumulwng bisingo. Tei borokni o choba khailangmani, borokni o thwi rwlangmani, borokni sakmang barok langmanino chwng subaiwi manya thwiya sakno. Haini bagwino chini o ha tei Samacharan Tripura, Nogendro Jamatia songni jarwino tini chwng ADC hwnwi manwi tongmani wngwi tongo. Haini bagwi bo hai borokrokno pogwi thangnani kok kwrwi. O koknono sakha bubagra bo. Tei borokno borom rwmani bisingtwi borok thwiwi thang phano borokni mung tei borokni mangthongno kwthang tongrwna chaitokjago. Mohaino nukjakha TTAADC haphangni chaitokmung borokni mangthongno kaham khaiwi songsawi rwjakmani. Omo chini dophao simiya, buini dopharogo bo haino ha tei dophani bagwi sakmang baroknairokni mangthong joto dophaono borom rwjago tei snamjagwi songsajago. Omo haino Tipra dophao bo haino. Phasalni o mangthong songsamani pandao manjakkha sara 44 bubagrani thwi kwrwngjak bubagra Pradyut, TTAADC haphangni CEM Purno Chandra Jamatia tei joto EM song aswk simiya. Aswkni sal kwdwkma bisi kolokma choba khaiwi thwinairokni nok borokrok bo manjakkha tei a choba khaithani bo gwdaljakrok bo manjakbaikha. Bureau Report, iNews. वीर विक्रम जमातिया का बहुत कंट्रीब्यूशन रहा है त्रिपुरा के लिए। आज जो हम लोग खुमुलुंग में बैठे हैं, वो होता नहीं अगर ये हमारे जो मार्टर्स है, इन्होंने सैक्रिफाइस नहीं किया होता, इन्होंने कॉम्प्रोमाइज नहीं किया। आज इसी के लिए हमको एडीसी मिला। वीर विक्रम जमातिया ने अपना जिंदगी दे दिया। नगेंद्र बाबू was a minister, लेकिन he was an intellectual person. Shyama Babu fought for ADC. Rao Kumar Reang ने फाइट किया, लेकिन आज ये लोग नहीं है। राव बाबू तो अभी भी जिंदा है कंचनपुर में, ये लोग नहीं है। तो मुझे लगा कि हम बिल्डिंग बनाते हैं, हम लोग ये करते हैं, लेकिन अपने इतिहास को, अपने आइकॉन्स को, अपने हीरोज को हम लोग क्यों नहीं कदर करते हैं? अगरतला में कोई लोग खुदीराम बोस का, कोई लोग सूर्य सेन का, कहीं में स्वामी विवेकानंद, रविंद्रनाथ टैगोर का वो लोग बनाते रहते हैं, लेकिन हम तिपरासा लोग अपने रोल मॉडल्स को क्यों नहीं जगह देते? तो मुझे लगा कि ठीक है, हमारे पास इतना पावर नहीं है, लेकिन एटलीस्ट खुमुलुंग में, जहां में उनका कंट्रीब्यूशन से खुमुलुंग बना है, उनके लिए तो हम इतना कर सकते हैं। तो ये हमने किया है। आने वाले दिन में हम कंचनपुर भी जाएंगे। राव कुमार रियांग अभी भी जिंदा है, उनको भी मिलकर कुछ सर्टिफिकेट, कुछ ऑनरेरियम हम लोग देना चाहते हैं। Chairman Sir Jagadish Debbarma, haphangni CEM Honorable Sir Purno Chandra Jamatia, bung khud bachini khuktwi, tei Dada Samacharan Tripura, boni bwsajwk madam ni khuktwi khna khna boni abodan. Ang tabok ani dada boni to bwsa bwtwi kwrwija, bwhwi bo kwrwijakha. Bo thwikha hwnkhe kwrwikha. Tai siklaiya kaijak bwsa mayakho. Hwnkhe boni nukhung buma kaisani bwsa ang, Ang khoroksa tongkho, dada okra thwi paikha, kwrwikha, bai tirok thwi paikha, tei kwnwi bai tongkho. Jai hok, abo wngkha khe ang orono sudu beaini jomi hostantor bepar twiwi kok kisa ma sasinai. Illegal land transfer no twi je andolon wngmani, abono twiwi kisa kok ma sasinai, abono twi kok sakha khe chini 10th May 1973, 10 May 1973 sonno twma kaisa accident wng thangkha, accident wng thangkha, chini bwkha jotro Tripura hani, Tripura hani borok ni bwkha nangmani kok abo phai sokphainai. Kintu boni swkang ang kisa oro ma sanai, boroni o beaini kokthai ebong beaini andolon khlai khe chwng kheto phirok mannai. Abo twirok bo aino bobono abono kok tisai sa, abono kisa palni bwskango ang sagani muchugo. Abo wngkhe 1972, 1972, 1972 sono jokhon puila ditiyo barshik rajyo sommelon TUJS ni ang oronio phaiwi khatungkha. Tei bwkha bo dukho nangkha. Bolaio borok hai neta teisa achaina nango rokni samani khnaui kha bwchama bai se khorok tisai tongwi mano, ang saichung kunu khai manmani kwrwi. Oro tini babu thwimani bo 11 June 2010 o thwio. Tini 12 bochor wngwi tongo. Hai phano lukurok Tipra hani Tiprasarok bono pogya. Aboni bagwi belai khaino teibo kha bachao chini Tiprasarok. Borom rimani bagwi, hamjakmani bagwino borok obo hai khe tangwi thangwi mankha hwnwi ang kha chongo. Abono jotono haino, joto Tiprasarokno ang haino babusongno logi rimani bagwi, borokni lama himani marino tabuk bo rwgwi himwi tongmani bagwi paiphlaiya hambai yapharo, tai belai belai khaino hambai yapharo Tripura Tribal Areas Autonomous District Council ni adongrokno, borokni chubamung, borokni kwthar uansukmung bai se tini obo wngo. Tei alaida khai ang chini hani bubagra no ang hambai ma yapharo. Bini uansukmung, bini chaitukmung ni bagwi tini oro khoroktham hani bagwi thwi riwi, kokjagwi thwi rimani simi thwi rimani kwlaiya. Borokni kolom twi khiklaiwi Tiprasarokno thansa khainani bagwi, Tiprasarokno borokni manthai sokthai manwi rinani bagwi, chini Tiprasarok rang khongo kwlwgwi tongmani bagwi, chini Tiprasarok rwngni pohor maya andra gundra himwi tongmani bagwi, chini Tiprasarokni tong kwchang cha kwchang kwthar tongmung chamung raidarok twrwk twrwk khe komor rwrwk wngwi tongkha hwnwi nukmani bagwi borok bachakha hani bagwi, dophani bagwi. Aboni bagwi borok muitu khlaiwi borok tini o khoroktham borom gwnang borokrokni mangkhong tini phiyogwi rinai. Jotono borokni mari thang phai phano nukgano. Khoroksa borok bo hani bagwi tanglangkha hwnwi borok khoroksa phano borokno naharwi khorok bomwi khulumwi thangkhai chwng aswkno khano teibo kuar khaiwi kwthar khaiwi wngya samungno manya samungno manwi manano hinwi ang kha chongo. Ang thaichung bo haino sakha, ang sak baithang logi riwi ang choba khlaima bo kwrwi, movement khlaima bo kwrwi. Hai phano tini o kwthar jorao babu bai ani je halok, obono kisa ang sanai jotoni bisingo. Oro onek kwbangma borok tongo, borok sai mano. Bui khe bupharok bai. Office hwnwi bathak laiwi kok salaiyani jaga wngmani abo swbani obodan ani purbo bokta kisa sai kwlangkha. Hwnkhe chwng O Autonomous District Council mana bangwi bwswk porishrom ma khaibaikha. Agartala sohoro jaga kwplwng khlaiwi misil phailaijao. No autonomous, no rest hwnwi slogan. Aphurunio jeibabe TSF rok, chini nari bahini rok chubachu khlaikha. TSF, TUJS, nari bahini ei tinta, duita sakha songothon twiwi, omtwi khlaiwi no andolon khlaiwi, kosto yak omo kopalni kolonto yakung khiklaiwi no chini neta rokbo jonosadharonni support manwi no chwng omtwi hai jagao sokphai mankha. Puila ang sanai, chini o thwi thangjaknai rok borok itihas wngwi thangkha, tabok murti wngwi bachagwi tongbaikha. Kintu borokni kok chwng pogwi thangwi wngya, borok jodi omo samung tangya hwnkhlai chwng o din nukani nanglak khamung. Jodi o jonogonni support-e, jonogonni porishrom, jonogonni rang ri, omtwi hai baino neta rokbo neta wngmano. Karon waisa waisa Delhi o Pradhan Mantri rok bai malaiyani Delhi deputation.